Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peserta tutorial online yang saya banggakan, yang saya cintai. Selamat datang kembali di tutorial online riset operasi. Pada pertemuan 7 ini, kita akan bahas bersama tentang analisis Markov. Sebelum mengikuti tuton, sangat diharapkan kepada Anda sudah membaca modul 8. Hal ini dimaksudkan agar Anda dapat mengikuti kegiatan tuton dan terlibat aktif dalam kegiatan diskusi. Pada sesi 7 ini juga akan ada forum diskusi di mana tutor akan menyampaikan materi untuk didiskusikan oleh para peserta dalam kelas tutor ini. Selanjutnya, dalam kegiatan diskusi, teman-teman tidak diperkenankan copy paste dari pendapat teman yang sudah posting terlebih dahulu atau sekedar kopas dari internet, karena konsekuensinya akan tidak mendapatkan nilai dari postingan tersebut. Secara khusus, Anda diharapkan yang pertama untuk mampu memprediksi kondisi sistem yang akan dating. Yang kedua, mampu menentukan kondisi jangka panjang sistem dengan menggunakan matriks probabilitas transisional. Mungkin demikian dari kami. Selamat belajar, semoga sehat sukses selalu. Terima kasih.